Bantuan lah siap dibagi-bagian. Alhamdulillah lah barakek ko mah dari pemerintah ko. Tingga ciek lai. Ateh namo etek ko. Oh, lai warga awak yo lai mah. Itu bagian ndak rato kini ko. Baa lai. Adi mah tibo lai. Iyo panik yo deh. Amat, sapo deh asisten ni ndak lo ado deh. Pasu bangkit tu urang di balakang mungkin mah. Iyolah. Eh, lah 2 bulan corona ko, ha. Lah datang Pak RT, pai mamintak data, nyo baok KK awak, tapi namun bantuan ndak jo tibo-tibo doh, ha. Lah marasai awak kini, ha. Lah sandiak bana iduik awak, rasonyo lai tak buliah kama-kama ko, ha. Kini ko kaba e kecek urang lah ka turun, lah tibo lo di Kota Padang kecek urang tu, lah arok-arok lo awak mananti, ya. Iyo lai ka dapek ko, ha. Baa lai apo awak lah makin manipis persiapan awak ko, ha. Ndak ado lai doh, kama lah ka madok awak beko lai ko, ah. Lah di rumah se kini saduai lai, kama-kama tak bisa. Namun biaya tak ka itu juo. Kalau lai ka turun lai tu lai ari ka lebaran, ha. Nyak anak-anak lah nak mambuek kue. Yo ka dibali tapuang, kok lai tibo bantuan tapuang, ha, bisa juo bakarajo. Oh, Tek. Yo. Kaba bantuan ko ka tibo kini ko mah, Tek. Lai ko lah ka tibo kini ko, Tek, ah. Deh, ko yo lai, ya, alhamdulillah bana mah. Itu nan dinanti-nanti ko mah, ha. Iyo. Awak lah barari ko mandanga ko, ha, baso lah tibo di kantua camat ko, ha. Ah, tu kalau iyo lai kan lai waktu pemerintah tu, tu, ah. Iyo, awak lai kumpuan, Tek, KTP, KK, alah cukuik dikumpuan nan namo awak ko lah ka kalua ko lah ko. Eh, samo mah, etek iyo lah nyo japuik elo dek Pak RT mah, ha. Tapi, ya, kaba-kaba e kecek urang nyo ndak lo tiok KK ko nyo agiah e do, nyo pilih-pilih e lo, ah. Kini yo ndak awak apuan bana lai doh, ha, di ma rasaki se lah lai. Iyo, kok tibo ditarimo nah, Tek, ah, tu. Kok tibo, alhamdulillah, bah, kok indak, baa lah. Asisten lamo bana, tingga dapua. Ini pasti rumah Ita, Pak. Bantuan rumah Ita. Ah, ya lah. Ita, Ita RT 2. Tu lah ado minyak 8 kilo. Ni duo dus. Ameh satangah Instagram, alah tu. Dah, dah. Dah, ado urang di rumah, pintu bukak gadang ah. Assalamualaikum. Salam, masuaklah. Ah, ado Ita lah, mah. Eh, Pak RT, mah, apa kabar, Pak RT? Eh, duduaklah. Ketek ah, lah turun dana dari apo? Dari pusat. Oh, dana apo, Pak RT? Dana bantuan dana apo, yo? Adik, penyakit pandemi virus corona, wah. Oh, lai dapek yo kami ko, Pak RT. Iyo. Ah, lamo dak manunggu ko, Pak RT, ah. Wah, cerita, nak. Iyo. RT 16, RW 70. Ah. Ah, tu, ah, bantuan tu, Pak RT, iko sajo. Lai cuma minyak 8 kilo. Oh, minyak 8 kilo. Makasih, Pak RT, diambiak, ya. Iyo, ado lah. Minyak 8 kilo, ameh satangah gram. Eh, bahayo bantuan Pak RT kini ko. Kayu tadi, mah. Eh, ma cari Pak RT model iko ko? Ah, alhamdulillah, tahun bisuak putaran duo periode lah. Iyo, kalau model iko Pak RT ni, taruihan dengan aku, tapi kalau indak. Ah, iyo, kalau itulah. Ah, ambo permisi dulu. Ah, iyolah, Pak RT. Makasih, Pak RT. Banyak warga lain yang untuk apo, yang alun ado dapek bantuan, eh. Ah, makasih, Pak RT, ya. Makasih, ya. Assalamualaikum, ah. Waalaikumsalam. Ah, iko rumah etek tu. Bantuan ciek ko lah, ya. Pantang ba a ko. Ah, ndak nampak tu, RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Pak RT, masuaklah, Pak RT. Ah, iyo, Tek. Ko ado bingkisan dari pemerintah, Pak, bantuan apo, Pak, corona, Pak. Ah, tarimo, tarimo, Tek, lah. Nah, tu Tek tarimo. Si, beko lun Tek caliak deh, kodo, ah. Alhamdulillah tu, minyak 8 kilo, tapuang 14 kilo, ameh satangah gram tu. Eh, pakai ameh, yo. Terima kasih banyak, Pak RT. Ah, alhamdulillah. Oh, dari Tek, alhamdulillah lah, siap. Tu lah sudah, Pak RT, antaan tiok-tiok warga. Kau traktir mah, alah banyak tadi mah. Itu masalah aja, ya. Ah, KK banyak masuak 1.000. Samantaro bantuan 50 urang nyo. Eh, banyak tu mah ndak dapek, Pak RT. Iyo, itulah. Ndak ka bacakak warga ko tu, Pak RT. Iyo. Itulah paniang di mati boy lah, pokok di mana patut-patut je bagi tu. Mungkin ado yang nan apo, nan ndak maraso apo mungkin ko. Eh, ndak ka bacakak beko tu, Pak RT. Awak dek banyak nan kurang mampu ko, Pak RT. Adi arok bana nyo lah bara bulan ko, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Eh, ado Pak RT, mah. Mari, mah. Baa kaba, Pak RT? Alhamdulillah, tu. Eh, lah, duduak dulu, Pak RT. Ah, duduaklah, Sari. Lai di rumah se Sari tadi? Lai. Ko nak Sari ka? Eh, iyo, ko nak Sari rumah, Pak. Iyolah, gadang, alah gadang, anak. Alah gadang. Eh, lah dapek lah. RT apo, Mak, Tek? Bantuan corona. Ko baru nyantan dek Pak RT, duduaknyo Pak RT lah, ya. Itulah, Sari lah sampai ampek Sari, Pak RT. Antu Sari baa ado, Pak? Hah? Indak masalah iko, ah. Ah, salah ado, Pak. Lah bakumpuan lah KTP tang KK dah. Eh, KK bakumpuan, KTP bakumpuan, ko mah, Pak. Baa carito tu, Pak? Baa kok alun sampai ka rumah dah tu, Pak? Kan itu nan minta dek Pak RT. Antah kok Sari kok kayo siko nak. Hah? Kayo? Deh, baa kecek kayo baa, Pak? Paniang kini ko mah, Pak. Ah, karajo suami. Deh, karajo suami tu maojek dek Pak nyo ko, baa carito tu. Nah, Pak, ati caliak-caliak, Pak, eh. Paniang lo nampak dek Pak ko mah. Baa itu, Pak. Anak nampak dek Sari, eh. Apak nagih bantuan ko ka dunsanak-dunsanak Apak sajo sado, eh, Mak. Baa carito itu, Pak? Ah, di situ ndak ado data, ado maksud, salamo ko ba dapek pambagian rata nyo, nak etek dapek, apo dapek. Ah, nan dapek nan tang tadi, tadi ya, ko etek dapek, cek, ah. Ah, tu etek Apak tu, ah. Ah, tadi saya tadi tu, buyuang. Ah, buyuang. Ah, tu inyo jo tu mah lah ya. Nak sanak Apak je lah, eh. Jadi, baa caro Apak ko yo, bagarah-garah Apak namo Apak. Ndak jadi, Pak. Itu doh. Ha. Itu kan apo data, tamasuak data di siko, anu. Ini ndak itu doh, Tek. Ah, Sari. Sasak sikit ya. Ha. Sasak. Ya, serius, sasak bana. Itu, Tek. Ini baa latak ai si Sari, iyo, iyo, bantuan iyo, kan tibo. Beko mah tujuan kan kantua lurah beko baa jadi tu. Ah, iyo, lagi lah jalan kalua. Iyo, permisi bana. Minta maaf lu sama Tek, anu. Ih, sasak bana, Mak. Iyolah, Pak, yo, Pak. Pulang, pulang, Pak, dah.